Калӑпӑр, виҫ. Ҫӗркаҫ Ухсай ячӗллӗ культура керменӗ чи пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсене пухрӗ. Ӗҫлесе е вӗренсе ӗшеннине уямасӑр каҫ пулттипе хайхисем Ҫӗнӗ сасӑсем тӗлпулу концерта хутшӑнчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва ӑҫтиҫуксем пуҫтарӑнман. Сцена ҫине пирӗн республикӑн чи маттур та пултаруллӑ пикисем тухрӗҫ. Залра ларакансем вара вӗсене хавхалантарса пӗр чарӑнми ал ҫупрӗҫ. Ҫак хӗрарӑмсем пурнӑҫ тӑршшӗпе чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшса культурӑпа искусство тата вӗрентӳ ӗҫӗнче самай ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ. Патӑрьел районӗн администрацийӗн аслӑ специалист-экспертне Полина Лагуновӑна Чӑваш хӗрарӑмне мухтав проекта тӳпе хывнӑшӑн Тав ҫырӑвӗпе хисеп турӗҫ. Концерта Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсен канашӗн Чӑваш хӗрарӑмне мухтав проектӑн ӗҫченӗсем йӗркеленӗ. Тӗллевӗсем те Чӑваш хӗрарӑмне мухтав тата ҫӗнӗ сасӑ проектӑн пӗрех вӗсем. Чӑваш хӗрарӑмӗн хакне, хисепне, сумне, пӗлтерӗшне ҫӗклесси, чӑваш хӗрарӑмӗн ырӑ ӗҫне ҫак сцена ҫине ҫӗклесе, хӗрарӑмӗсене ҫӗклесе ӗнтӗ ӗҫне мар, ӗҫӗ ҫинчен каласа парса пурсӑра та сире, пурсӑра та пире унӑн ӗҫӗсемпе ҫунатлантарасси. Ҫӗнӗ сасӑсем тӗлпулу концертра маттур хӗрарӑмсем черетӗн-черетӗн сцена ҫине тухса хӑйсен ытарайми пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Кашни хӗрарӑм, кашни пике хӑйне евӗрлӗхпе илӗртрӗ. Пӗрисем илемлӗ юрӑсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ, теприсем профессионаллӑ ташӑсем ташлаҫҫӗ. Нина Федорова вара чи малтанах Киремет юрӑ юрларӗ, унтан чӑваш ташшисене те ташларӗ. Эпӗ сцена питӗ юрататӑп, сцена ҫине тухма питӗ юрататӑп. Ташлама юрататӑп, юрлама тата театр, театрта выляма юрататӑп. Чӑваш хӗрарӑмне мухтав проектри Ҫӗнӗ сасӑсем концерта хулари чӑваш пикисем ҫеҫ мар, районсенчен хутшӑнакансем пулчӗҫ. Республикӑри кашни лаптӑкра чӑваш пикисемпе хӗрарӑмӗсем хӑйсен иксӗлми пултарулӑхӗпе ҫумра пурӑнакансене савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине час-часах килеймеҫҫӗ, ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗрисене пӗлмеҫҫӗ те. Шӑп та лӑп вӗсен ячӗсене сарма ҫак тӗлпулу концерта йӗркеленӗ те. Ялта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ фонограммӑпа мар, чӗрӗ саспа юрларӗ. Ну, эпӗ ӗнтӗ ачаранах юрлама юрататӑп. Ҫавӑнпа хутшӑнса пӑхас-ха терӗм, мӗнле ӗнтӗ юрлаяп-и, ҫын патне ҫитерейӗп-и тесе. Юрлама ӗнтӗ йывӑр, йывӑрах та темелле мар пуль ӗнтӗ, ну, пӑлхантарать ӗнтӗ. Мана руководитель ҫавӑн пек хӑнӑхтарать хамӑн Светлана Анатольевна Фролова. Вӑл хӑнӑхтарнипе ӗнтӗ эп кашни концертра хамӑн чӗрӗ саспа юрлатӑп. Ҫӗнӗ сасӑне сцена ҫине тухма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе вӗсемпе пӗрле сумлӑ ҫӑлтӑрсем те тухрӗҫ. Концерт тӗлпулура пӗри тепринчен вӗренсе ӑсталӑха туптарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах пикесемшӗн ҫак пулӑм мартӑн саккӑрмӗшӗ уяв евӗрех пулчӗ. Хавхалантарма килнӗскерсем пултаруллӑскерсене чечек ҫыххисем айне турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Николай Яковлев.